Una ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken nagasat nga aldaw kas tameten kadagiti padak a dumdumngeg. Pakaragsakak unay numapili umet nga idrama toy surat ko. Kitawag nga ilinged na kumalatan iti nagan nga Luz, manipot probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. May saak nga ina. Ina ang mga ramid iti amin a kabaalan na para kadagiti anak na. Malaksid nga awan trabaho ti asawak, artek, sugador ken babaero pay. Gapu iti dayta, napilitan ak ngayon madayo tapno mapan makitegged iti ballasiw taaw. Inan anusak ti 10 atawen apan nakaisinak kadakwada, iti kasta ket makaadal ken maikak ida iti nasayaat a panagbiag. Ti ammok ket naragsak ken kontentoda kadagiti ipawpaw itko. Agingga analpas ko ti kontratak ket nagawidak ditoy Pilipinas. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Los, anak ko. Wen, tatang. Siyak nga rod. Oh, kumusta kayon? Ay, nasayaat kami met ditaw. Temo ke into no may alawas pailat sang pumaw. Di kami nagpasundo iti airport. Saanan a sorpresa nagpasundo at tatang? Muna ka, anak ko. Ituloy ta ditaw nagdagsarita. Tulungan ka mang yun nagkadagiti awit mo. Agyaman ak tatang. Ayan nga'y dagiti anak ko. Awampay ni Pulain. Nasapa arimwar itay. Nagsaranuda mo ilang iti sasangpuyo ka ni Jordan. Ninanang mo mat, napan iti palingkay. Agawit siguro day tayan. Kasta ka di tatang. Kat, kumusta mo dagiti uping? Saan da ka dimot lang ang nasukir kabayatan ti kawan ko? Normal ka dagiti upeng, wanutin ages, ama ko na. Talaga asukir da no maminsan. Ang panagkunakesan mo't nakasta dagiti apaw. Nasisingpwet naman. Santa kami mo't nga ikan iti sakit ti ulo kaninanang maw. Nasaya at nga rod no kasta, tatang. Ay, mabitla nga tapok kawak ni Jordan, wan. Ay, Jordan, apok! Umay ka! Simbang putin ni Mamay! Ay na, nakatataarmatan ti anak ko. Umay ka man tarakupan ka, anak ko. Kailiw ka una yung Jordan na kong... Ni Mami, man. Sana kung nga ubing tap na arakupan nyo. Ha? Ay na, anak ko, bay anak ka dilaang. Kaya't ko laang mat nga ipapasti ilaw ko kan ka. Kat kumusta nga iti panagadal mo? Okay, Mami. Umadanin ti graduation mo, saan ka di? Well, Mami. Ay na, kamaudyanan na. Malpas ka matlaangan iti panagadal mo, anak ko. Agturpos kan. Well, Mami. Kat di adim, anyan to nga oras nga iti panagawid na. Day tatidyak ka mo. Agawid tulat na day dyan, itong kayat na. Ha? At day tamad gayaman ni Pulin, Mami. Oh, Pulin anak ko. At da akon. Okay. Nasayaat mo at kasimangpit kayon. Welcome home. Ha? Sige. Panawan kayo pa yan. Nabanuga kaya't kontyagin na. Ay, Pulin anak. Mabit lang. Bayan nyo lang, Mami. Nabannog la siguro iso akas jay. Kasarita yun ton. Inton mayatan timud na. Ay na, nasayaat mo ta nakaawit ka asi kakaratkad anak ko. Wan nga rod nanang. Kasla ka ano lang ang daydipim manawak ang nagpa-Japan. Babasit da pa'y ididagiti anak ko. Ita, dadakkel dan. Ay, baron ni Jordan. Balasang matan ni Pulen.
dandanin ag torpos ni Jordan. Idinto ta duwapay met atawon ti palabsen sakbay nga ag torpos ni Pulen. Wan nga rod nanang. Ngam. Apayan anak ko, nagunagmat daytan asan na ay mo. Kaya't ko makasarita ni Pulin nanang. Panagrik nakit kagura nakpailaang aging gaita. Gapu itijak panagawid ididebona. Saan mat siguro anak ko? Panagkunak kat maawatan na mat ti makagapo no apay asaan ka anak kaawid ide. Kasla dinak ngamin kayat akasarita itay nanang. Kasta talaga ni Pulen anak. Mudi. Saan ang maaawatan ti ugali na nang runa no kasya na bambanog. Awatom kadilatan di anak mo. Saan abalay takasaritak to inton madamdama. Ay na, nagbanglumo day tatoyo nga iluluto mo, anak ka. Makapabisain. Wan tatang, kailiw kumati agsida kadagitoy. Iso nga iso tiin lutok apamigatan tayo. Nagprito ak iti tuyo, kan nagilambungak iti okra kan talbos ti kamote. Nagaramid ak matan iti sausawan, buko nga dasili kan kalamansinan. Day na, nagimasay. Bakit? Umay kan tamangan tayo. Jordan, Pulen, umay kayo, tagigitan tayo mangan. Wala kay, mabit lang, tapal pa sa klabe ito sibsibuga. Nagbang tan ti pamigatan tayo. Wan anak ko, mala, agtugaw ka ditan, taigawan ka iti kanam. Oh, Pulin anak, umay ka, agtugaw ka matditan, taigawan ka iti kanam. Saanan, da kayo latan timangan. Umuna akon arumwat, maladawak ngaminan iti klase. Nay, mabit lang nga pa. Ada ka di parikaw. Apay alablab sa mulatan, tinam. Saan ka kadi naragsak ta nagawid ni mamay, ha? Pulin anak, gumurgura ka kadi kanya. Gaputa sa anak awid ididibom. Pasensya kanwan. Ngamin, nabayagan day tabanag. Jakmat lang ninamnama ti panagawid yu idi. Kan may sa, talagamat nga awan balak yu idi nga agawid. Ngamin, awan oras yu kada kami. Inextend ti boss ko ti kontrata kanak ko. Dinobleda pa iti sahod ko. Apag husto mat idin nga enrollment yu. Isu nga oray kayat ko kumanti agawid. Mas pinilik tinagrenyo iti kontrata para iti pagsayaatan nyo. Saan nga amin nga oras kat kwarta ti kasapulan mi? Gusto day tanading. Di man apaan ni mami. Saan ko nga papaan? Ibagbagak laeng dagiti nagkurangan na. Gusto day tan Pulen na pa. Sana nasaya at ipanagrekyaryo iti sango ti panganan. Tinasaya at agtugaw ka, tamangan ka pa'y sakbay asumrek ka iti pagadalan. Sa dino ti papanampulin, nakapulis ka mo, tanak ko. Rumara, at dating darak a birthday party. Birthday party? Iti kasto nga oras. Adala mo ti rabia, kan anya day taasuot mo anak ko. Nagkiting a shorts, sakit rum-rumwar tapusag mo. Mami, day tati uso ita. Ay saan? Saan ka arumwar, Pulin? Mami, saan akon nga ubing tapno ipagaldak kadagiti kayat ko ang papanan? Balasang akon, addan panunot ko. Amukon tinasaya at kan saan? Kas ina, madanagan aklaang iti posible ang mapasamakan ka anak ko. Rabiin ngam rumwar ka pailaang. Kasanun no adadakas ang mapasamakan ka. Malaksid iti dayta, babae ka. Oo, ay kayumat at talaga. Awan dakas ang mapasama kanyak, mami. Kabailak ti bagi. Pulin, anak ko. Pang-asim. Denggan na kumamat. Kas ina, karbangan kan responsibilidad ko ti mga iwan kada kayo nga anak ko. Karbangan?
Kaano yu pa'y anaadal day ta asao, ha, mami? Kaano kayong pa'y anagbalin a responsable kada kami kini Manong Jordan? Sipod pa'y idi, dalolo kan lolan tinangaywan kada kami. Awan ka idi kasapulan da ka. Ngamin, adda ka ijay Japan a makidedit iti agduduma a hapon. Apay nagsabat kayo ngay! Pudno mati magbagak! Saan ka di? Amangan no nalipatamon ano saan agapo kanya. Saan kayo makaadal kinimano mo? Amin aking kinnan mo, allowance mo, dagiti badong ken aminen nga addakan ka. Naggapo amin kanyak dagita. Gapo iti panagtrab-trabaho ijay Japan, magatang ken maaramid yu amin akayat yu. Kat, basol mi nga root kasta ka di? Sige, mami! Ibagata yun amay titad yu amin nakasapunan mi. When? Saan kami nga agbisbisin gapo kadagiti kwarta nga ipawpawit yu? Ngandi yu ka di amo ang mababain kami tira aramidan yu. Sika ti pagsasaritaan dagiti kaaruba. Ngamin narugit kayo kano ang klase ti babae. Awat sa bali nga isilsil po day tinagan nyo. No ditigya payuki. Mami, mo yun ako mano kasano kasakit. Uy, awan. Kandil-dil na wan, dagiti tataway taglawlaw ko. Pulin, anak ko. Nalinis ti trabaho kay Japan. Amo ti Diyos na ita. Sa anak akas iti pampanunutam. Nagtaod lang kadagiti nakatalti ti ila na daytadam. Siyak tinam. Isu asyak ngarod kumati padyap. Huston, mami. Jakon kayo tadanggan pwede bagam. Sige, Pulin. No talaga di mo manusan dagiti sayang kusang titataw ka po kanya. Nawaya ka apumanaw dito'y balay. No kayat mo, agawit ka iti ayan ti awan sirserpi na nga, ma'am. Aramidam no anya ti kay kayat mo. Makaamukan iti biyag mo. Pudno nga impati kayo iti. Ngam sa anak-anak balin adakas nga inakata kayo. Dayta titandaan ang Pulin. Agyamanak iti panangitulod mo kanya, Val. Awalan yaman na, babe. Ay, ayatin ka, umay. Isodyak maumang umay mang sundukan mangitulod kan ka. Pasensya kan babe. Saan kan apo nagandita balay? Amumatan at ni mami. Okay lang, babe. Mawatak mo. Agyamanak, babe. O sige bumaba akon. Itikas na, makaawit ka magtan. Okay, babe. I love you. I love you too, Val. Agan-anak ka. Pulin. Mami? Sa dino tinagkapwam. Apay nga itakalang. Alas 3 iti parbangon. Mabaling ka di, Mami. Nabanuga, kaya't kuntya ginana. Kas itinakon-akon, saan akon nga ubing, amok tar aramida. Pulin, anak. Saanan amay parbang tar aramidam. Agpanunot ka kumaan na imbag, anak ko. Igaad mo kit diti agadal. Anyan tulaangan ti masakbayam iti dayti aval. Agad adal kayo pa'y laang. Ngam no umas na, kaslaadan maipagpanakal na.
nakapres-pres ko. Day takit ti madikada kayo. Naglaing kayo nga dilaw. Iso analakada kayo mat adilawon dagiti taptao iti aglawlaw yo. Awan serbiyo nga ina. Oh, saan kayo ang makasumbat? Ngamin, pudno amin nga ibagbagak. Sa anak-anak kurang kada kayo. Pudno asaan kayo anakaden na iti manuatawan. Ngam inaramid ko mati amin. Tapno agbalinak anasaya at ngaina kada kayo. Pinagadal kayo. Kinawasan. Inikan iti pagtaangan. Inaramid ko ti amin akabalak. Tapno maipay ko ti pagkurkurangan ti awan serbina nga amayo. Itang, kasto iti subad mo kanyak. No awan serserbik nga ina. Sige, lipaten na kun kas inam. Talipaten kameten kas anak ko. Oy, friend! Apa yan? Nakaadayo, tinakaiturungan ti matang mo. Ha? Adda kagaya man yoli. Nagapa kayo manan ka ni mamim? One friend. Saan kaming agkinkinawatan kini mami? Kasalumot namin. Kanayon nakakontraan kadagiti kayat kong aramidan. Kaslaubing ti pampamayan na kanyak. Diyan muna siguro. Masulnitan na dagiti panawan nga awan iti dan nami. Gapu iti panang talikod na kada kami kini Manong Jordan. Si kamot, friend. Saan na kayo man at tinalikodan ni Auntie Luz? Saan aya? Nagtrabaho iti adayo, ta para matlay iti masakbayan nyo ko ni Manong mo. Kan may isa, pagrebengan mo dagiti naganak abagbagaan dagiti anak. No amuda, asaan na maiparbong tararamidan da. Ha? Isakit mo pa ilaang ni mami. Sika nga talangan dagbalin nga anak na. Ay na, numabalin la kuma Hoy, nagasat ka kit di Ngamin, ada inam amang isaksakit kan ka. Siyak ngay, ulilan ademang. Ubingak pa dinatay ni nanang ko Naragsak kaya ti ada inana. Di ada gay aywan wag sakit ka. Ada madandanagan, numaladaw kang agawid. Saan ka nagsayang pa iti panawon mo, friend? Agpakawan ka, ganmamakawan ka. Agsalita kayo tinalapat ka ni mamim. Sakbay amaladaw ti amin. Talaga nasakit yung ulo ka. Nasakit tintero abagik. Kasladyak kabailan ti bumangon. Pulin, anak. Apay nga da kayo man yan dito eh. Inlutuan ka iti lukaw, anak ko. Ala, kanamon. Itikas na daras kang umimbag. Nabara ka pa ilang Apay nga taasaan a bumabati gurigor mo. Saan siguro ahusto ti panangaywan nyo? Amom, anak. Awan ti ina asaan na nga ammo ti mga iwan iti anak na. Amok nga gingaita. Kat gumurgura ka pa ilang kanyak. Pakawanan na kumaan, Pulin, anak. Amok adakkel tinagkurang kada kayo kinimanong mo. Ngamsapay kumaan, talipato mo daytan. Ipatpatag kayo unay nga anak ko. Ikan ako maitigon daway. Tapno sulnitak dagiti nagkurangak. Mami, pudno ka di nga ipatpatag na. Saksi ti Diyos, ana Marswa. No kasano ti kinapatag yung kanyak ngagkapsat, anak ko. Ipatpatag ka unay, Pulin. Da kayo kinimanong mo. Uray kag anak. Saan to nga agbaliw ti panang ipatag ko kan ka?
Kinapudno na, mami. Ipatpatag kayo matunay. Ngamjak kayat nga iparik na. Ngamin, mabuta nga. Tamang ano panawan da kami manan. Kaya't ko unay amarik na ti pamatag ti may sangay na. Ngamjak marik na. Ngamin, kanayon kayong awan itidan nami. Sapay ko matasaan kayo na pumanaw pa'y. Dito'y kayo langan, mami. Sumagmamanulangan atawan ti orayan. Makatulong kami ton kan kang agbiro para itigastusan tayo. Saan ka kumana pumanaw, mami? Please. Pulin, anak ko. Napakawan kayon, mami. Kat pakawan ang dakmat ko mga kadagiti na ipagakan na aramid ko. Pakawan ang gaputa naglablabas. Kan iti kinasukir ko nga na. Si sasangana ak ngagbalbaliw. Agsingsing pa na kun. Basta ikarem asanda kami na panawan, mami. Di ka agdanag, anak ko. Saan kayo napanawan? Saan ako nga agsubli ijay Japan tapno agtrabaho? Talaga, mami? Huwan, anak. Ikarik day takan ka. Kanayon mo kumaalaglagipan. Nga ipatpatag kayo kin ni manong mo. Pulin, anak ko. Kas iti inkarik iti anak ko, jakon nagsublipay ijay abroad. Kat manipod iti nagbalinan anaragsak ti langan-langan mi kadagiti anak ko. At damat basit ornong ko iti, iso ti inaramat ko anang bangon iti basit a negosyo nga aging gaita kat iso pay laeng ti pakakumikumak. Naragsakak, ngamin napagturpos ko dagiti duwa nga anak ko nga uray awan na itulong ti amada. Kat ita, agpadan nga adda natalgad a trabaho, dagiti anak ko. Arig na kat agkurno mat ita dagiti tattao, anang sasao kanyak iti liklikudak. Kadagiti anak nga agdengdengeg ita, awan sa bali nga inak ibaga, no di ti panangawat yo, iti sitwasyon dagiti dadakkal yo. Kanayon yo kit di ida ako mustaan, ngamin isulaang tiliwliwada iti ballasyo taaw. Da kayo ti pigsa kan inspirasyon da, kabayatan ti panagtrabaho da. Agsingsingpet kan agadal kayo, ta para matlaang dayta iti masakbayan nyo. Kadagiti met nagadal ti dila na, nga tila ar-aramiden da nga istorya, sapay kumata agbaliw kayon. Saan anasayaat ti agparbo iti sao, ngamin sigurado nga pagbabawyan yun to, inton madanon ti aldaw. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti nakangeg. Toy pagayam mo, Luz. Ken ka pagayam, Luz. Patsyak nga ado dagiti kakabsat tayo nga OFW ti makarelate ditoy padas mo. Iti kaano man awan tinaganak anaragsak amang ibati kadagiti anak da tapno umadayo nga mapanagtrabaho iti ballasyo taaw. Numaminsan ti ammuda ket napintas ti biag iti abroad. Di da ammo ti rigat ken sakripisyo apagdaldalanan dagiti kakabsat nga OFW. No ammo dalaang kumatirigat ken sakit ti mangpanaw iti pamilya kang runaan kadagiti anak. Nagsakit a panunuten nga awan tumanlaeng ti mabukal iti panunot da alagipen kabayatan ti panagdakkel da. Nga inada tinangaywan ken nang padakkel kadakwada. Rumbang nalaeng nga rod nga awaten tayo
ti sitwasyon dagiti naganak nga umad adayo. Tapno maikandalaeng iti nasayaat a masakbayan dagiti pamilyada. Alakastan pagayam lus ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Naragsak nga aldaw ti inak ikablaaw kada kayo amin. Siak ni Darwin. Din makkelak dito'y syudad ti Baguio, ket dito'y kumatla ang anam-am mo ti nagbalin nga asawak. Nadaan kami iti maysa nga anak. Sakto laang met ti kasasaad mi iti biag, ngem sa anak kontento. Nagdesisyonak nga rod nga agabrod, tapno ti kunak ket maikak iti napintas a masakbayan, ti kakaisuna nga anak mi, ken ti asawak. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya nga tano agabrodak, bakit? Anya, agabrod ka ko nam, Darwin. Wen, Iti anya ko maaga po nga agabrod ka, lakay. at dan iti kolehiyo ni RJ. Masapol ta ti kwarta para iti panagadal na. Dakal mo ti sweldom dito yan. Apay ang masapol nga agabrod ka pailaan. Una, tasaan ngamin nga umdas tayo abus-busan tayo. Ken, mais ha? Kaya't kumati makaurnong, iti kasta. Makapatakder tayo umutan iti bukod tayo abalay. Ang lakay. Para matlaan kada tayo dahito bakit. Nang runa una iti anak ta. Good. Si kangarod alakay. Noan niya ti amom apagsayaatan ti pamilya tayo. Di iso ti aramidam. Agyaman na ka, tamawat anak bakit. Juan, ngam no pumanaw kanton. Ijay kaming tumatan ayan danana nga agnaat. Anya, sana. Amo met ngawan kadwa ni tatang dito balay. Agtalinaid kay lang dito eh. Iti kasta, ada kadwa na. Sana bale, pauitan kayo mat iti binulan. Awan ka diti klasem ita, RJ. Awan, mami. Tangay awan klasem, kuyugan nak nga rod. Sa dino, mami. Mapantaalaan timpaw it ni dadim nga allowance tayo ita abulan. Masadutak. Takailatan ti mapan. Adupay ngamin ti aramidet. Ala, siyak lang nga rodan ti rumwaran ako. Agluto kan tuman nga rod, tadituyak ton amangal daw. Wan, mami. Ay, wan gaya. Pakibagam tuman ka ni daddy. Tanayunan na ti sumarunong nga allowance ko. Ado ti paggastusak iti pagadalan. Sige, taibagak to day takan kwa na anak ko. Hello, Lakay. O nya, naalam ka dito yung pauit kong allowance yo? Saan pa'y Lakay? Kinapudno na, mapan ko pa'y laang anaan. Agururayak iti pagluganak amapan ijay ili. Kastaya. Sige nga rod bakit? Agan nanat ka, wen. Awagan nak to, intun makawit ka. Well, Lakay, agan-anad ka matit ha. Darwin? Ah, Lani? Wan, siyak nga rod. Jack ni namnama dito'y tangag kita, classmate. Nabayag ka din dito'y? Tanda ni may sa tawon kumutan dito classmate. Sige nga eh. Kinapudno na, malmalpasan ti kontratak. Dandanin ti panagawit ko iti Pilipinas. Ay, kasta. Sayang. Itatala na kita. Kit, kumusta kan? At pimintas ka. Ha? Talaga kasta ti balasang manen, classmate. Sika, kumusta ka matan? Langam ti bumakbak na nga. Saan mat classmate? Awanak kuma dito yan, ubak na nga kaon. Ay, wen. Naguri ka. Apay anak ko na mabalasang ka manan. Sa dino ay ati ayan nila kay mo. Awanen, nagsina kamin anabayag, classmate. Apay ngay? Tinasayaat, mangkita ta iti restaurant ang mabalinta a panganan. Iti kasta, maituloy ta ti agistorya. Ay, katwa na, classmate. Apag iso. Ay, mabisina ko. Mami, nagpawit ka din ni daddy? Wala anak ko.
Kalkalpas mi lang ang nagsarita iti cellphone. Kaipaw-paw it na launay. Apay ka di. Masapol ko ti kwarta. Adu nga minti bayadak iti school. Naibusan tinted mo iti na panalawas. Kasta aya. Maala, agpulas ka nga rudan ta agkuyog tan arumwar. Mapantaalaan ti impaw iti amam. Nakailatan at aglaba akpay. Naurnong timurang ko. Aman ton oras kong aglaba. Sige nga rod, siyaklatan ti mapan mangala iti kwarta nga impaw iti amam. Sige mami, aganat kaya ha. Day, timit manugang ko day jay. Naglugan iti taksay. Ay, papananangataman ay. Kanayo na makita ngaglugan iti taksay. Ay, atan sa mo milagro nga raramidin na. Sapay kanayo ngagmaymay sa. Ay, matiday tuyay. Insukanan sa mo ti anak kaon. Ay, awagak to ni Darway. Ibagakin ko na ti raramidin ti asawa na. Ay, agruam day ta babae. Nagabrod la ti asawa na gumaramping at mutay. Imbag kumabait no sana paw-paw itan dyan akaw. Ay, sayang lang ti kwarta ngay paw-paw it na. Siguradaw amak mapanlay ti lalaki na. Apay ngay, saan mo't asumong ba ti asawa ka? Itayak pa'y lang nga umawawag. Ngam di na matsungbatan ti cellphone na. Ay, awagak manana. Punon sakit itimbaga ni tatang kanya ka. Apay at di nasungbatan ti awag ko. Makumikong samatin iti lalaki na. Nagitiawanan pa yun. Nung kapailam mat. Apay ti ko na mamay sa anak. Makamukha yun itibiyag yun. Mami, itapay nga gre-ring ti cellphone nyo. Apay, di yo ayamangag. Ha? Ay ko, ni jak matagpay so nangag. Ay, jak matan na pupuutan. Naiturog ko gayam dito isalas. Kitain nyo ang mga nuni dadi ti umawawag itay. Ni dati mga agpayso. Ay nanangag mo mat gayam nga da umawawag. Ngam di mo pa'y laang mat sinumbatan. Anya nga iti amok. Ang mga nusana ni dadi. Ken maysa. Jakmat kayat apakibiyangan ti cellphone nyo. Ay, unay kalakit di matan nga ubing. Ang mabiit lang ang tagkol baka. Busy matan ti numero na. Awagan nyo intol madamdama. Ang mga namadama ti trabaho na, mami. Wanan jakmat nga minangag ti awag na itay. Kasta unay nga min abanog ko. Iso adya ko na puutan ti awag na. Nimot Lani ti umawawag. Hello Lani, nakawag ka mat? Darwin, di mat day off mo ita? When? Abay? No awan aramidang, agkita ta. Sa dino? Iti park. Kalpasan na, mapantay iti sikat aresto bar ditoy. Maysa kadagiti kayat at tambayan dagiti Pilipino kan Pilipina. Mayat nga minijay. Malaksid analawa, nauli magpay. Makarelax ti panunot mo. O anya, mayat ka? Ay, wala. Dahil talaga yan. O sige, agkita tangarod, Lani. No kasta, agawit ka ni Pilipinas. Darwin, agbakasyonak pa'y langang. Kaya't ko tagi na. Panagriknak ngamin kat nabanbanuga kung nagtatrabaho. Kasano ako nga eh. Kahit ko sa wan, kasanutan, no, agawit ka matgaya man ni Pilipinas. Kailiw kan tulakit di. Ay sus! Hoy Darwin, laglagi pa mga ada-asawa kan anak mo di Pilipinas. Di nakmandramaan na kasta? Puno ti pagbagak. Ayayatan ka. Pangasim po mata di nakpanawan. Darwin! Namuak nga dalalaki ti asawa kay Pilipinas. Iso sinakon. Katkid dawak nga agdinatan. Anya? No talaga patuluyam ti agawid. Sumaruno ka dagos, apaman na malpas ti kontratak.
Sigurado ka ka din iti dayta, Darwin? Wen, sigurado aklani. Iso nga urayam ti panagawid ko. Agdua bulanan asaan nga'y mauawag ni Darwin. Dua bulan matan asaan ang nagpawit. Sapay maibibusan ti urnong mi iti bangko. Apay nga asaan matan nga umawag. Kanayon mat abisi ti numero na tunggal awagak. Anya nga tan ayat tinapasamak iti asawak. Diyos ko, tarabayam ko mati asawak. Di mo ko mabaybayan. Hello, Darwin? Hello, Lani. Naawat mo ka din timpawit kong allowance mo? Wan. Kat agyaman ako na Darwin. Awan na nyaman na. Tangay lino ko nak ti asawak. Sika nga rudin ti pagpawitak ita iti sweldok. Amangan mat nor orayan na ti pawit mo. Nang runa ti anak yo. Sapay agad adal samot ti kakaiso na nga anak yo. Makamuda matan iti biyak na. Basta no gawid ak. Agdiretsyo akton di tabalay mo. Ay katwa na. Awan parikot iti dayta, Darwin. Urayak nga ro ti panagawid mo. Amo ka di ti asawam ang nagawid kan, Darwin? Saan? Pinutid ko ti komunikasyon mi. Ket nagsukat ako ni ti number. Kasta ka di? Wala ni. Ket datantiag din na kasagasawa. Amala, umay ka ta mapantay di kusina. Mangan ka pa'y. Nagluto ak iti paborito. Ay, wala. Apagiso. Mabisin akon. Mami, saan ka di pa ngay mawag ni Daddy? Ay, saan pa'y nga ro anak ko? Inam abulanan asana nagpawit Mas daawak mo't nga rudan. Amangan odamot da ka sa napasamak nan. Nukas taman bilang, imawag ko man ti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Inawagan nyo ka di ti numero na? Kanayon ko nga awagan. Ngam kanayon mat abisi. Amangan ket di mat no nagsukatan iti numero. Kasanon ti panagadal ko, Mami. Jakpet yagsardeng agadal. Jak nga rod amuno kasano anak ko. Amo mat nga awan trabaho. Tilaang mat ipaw-paw iti amam tinamnamaag kapag biyagta. Anyamat ta ni Daddy. Agparik na kumamot Iti kasta, santay nga agdandanag kan ko hana. Huwag nga rod. Anya nga tanaya tinapasamak. Apay asaan maten nga umaw-awag. Kanjak maten makunta. Jakpet yagsardeng agadal, Mami. Kasano pa itandag iti babayadak iti pagadalan. Di kagdanag anak. Mga ramid iti pamuspusan ni Mami. Iti kasta, saan ka nga agsardan nga agadal? Darwin, Maylin. nakaawid kagaya man dito Pilipinas. Ngam di ka man lang nagparat-parit na. Kun asino day ta babae, ha? Maylin, tangiwat mo. Di ka ag-iskandalo dito Pangasim. Ne, asino day ta babae, Darwin? Siya ang mati asawa ni Darwin. Sika, asino ka, ha? Si kagayam ti sigod nga asawa ni Darwin. Siyak itan ti asawa na. Umay ka dito Dito itang agsarita. Anay ko, di nakiguyod ayok ka, Darwin. Nagawid kagaya man. Ngam apay adi ka man na nagawid iti balay. Binaybay anda kami latan iti anak mo. Amom ka di asang kadamag na kati anak mo, ha? Apay anaaramid mo ti kastoy kada kami. Apay, Darwin. Una, ngamin, lino ko na. Sikatin mo na anang loko kanyak. Iso ati nakpapabasulan, Maylin. Anya alino ko asasawam, Darwin. Kasano ko maalino ko ka? Di ka naging didi, Maylin.
Amok amin ang akalukwang. Anya ka din dagita nga ipagpagang. Imbaga amin na ni tatanganyak. Imbaga na nga dalalakim. Kat kanayong kaarumwar ngagmaymaysa. Kat, namati kamit adagos kadagitim bagbagana. Adinak manlapulos dinamagmat. Wano ti anak mo. Wen, mamati ak. Kaputa iso ti amak. Kan maysa, aw-awagan ka iti. Ngem di nakpulos sinong sumbatan. Awan ti kastangay naramid ko. Nalinis ti konsensyak Darwin. Awan lalaki. Huston, agsinatan. Kat iti ka anuman. Tsak tupulos agawid iti palay. Adakan kadayta, Darwin. Sige. No iso ti pagragsak. Di agsinatan. Total. Mas patpatyam mat gayam ti amam. Ngam iti siyak nga asawam. Mami, Archie, anak ko. Nakita ti amam. ha? Sa di na, Mami. Yung nakita yo, apay adiwing kuyog ka nagawid. Kinapay ngagsangsangit kay mutan. Awanan anak ko. Adan sa bali ti amam. Anya? Nabayagaya man ang nagawid. Ngam timat kabit na tinawidan na. Anya? Lukas ta. Iso ti rason no apay asahanan ang nagpawpaw ni Daddy. Una na ko. Ngamin, ti kabit nan ti papawitan na. Kan papanan ti kwartana. Apay nga anyat na pasamak, Mami. At na nagipulong nga addahan no lalaki. At tinasakit. Namati matadagos jay amam. Saan matapod no dayta? Saan ka ti, Mami? Nalinis ti konsensya kanak ko. Diyak pulos maaramid daytay ti amam. Asino mo ti awanan ba na nagipulong iti kasta ka ni Daddy? Ni Lolom Rico. Nagaramid iti bukod ng istorya. Kat iso timpulpulong na iti amam. Anya? Inaramid ni Lolo kada kayo dayta? Wanan ako. Nagsakit. Apay na pasamak matanti kastoy iti pamilya tayo. Nagalas mo ti ugali ni Lolo. Apay nga inaramid na ti kasjay. Archie, anak. Pangaasim tadi ka agimula iti sakit tinakam kini Lolom. Kastamat din iti amamuan. Kasi ka lang arudan ti agrabyado. Basta apay lang ti baga, Mami. Archie, anak. Ubing kapay. Ado pa'y dagiti banag at imo maawatan. Iso nga oray kasjay ti naramid ti amam. Sapay kumatadi ka agimula iti sakit tinakam kan ko, anak. Diyak may panamnama kada kayo dayta, Mami. Pinanawan na ta ni Daddy. Insukat na ta iti sa bali. Asino ngay mo ti anak, asan nga sakit tinakam na. Gapo iti kasta nga inaramid ti may isang ama. Archie, anak ko. Diyak tumapakawan ni Daddy, Mami. Santo Apolos. O atoy, alaam amin ang akagawaam dito'y balay ko kat pumanaw kan Darwin. Anya, hanggang lani, papanawon nakmatan. Wana, taday tamat langan ag sugsugal ti amom nga ramidan. Makauma. Di nakman pabasulan. Ngamin, si kamad latin ang isuro kanyak ngagsugal. Day takat nga rod. Isu a pumanaw kan, taawanan pa kairanudakin ka. Ngamin, awanan kwartam. Anya, nukasta. Kinayat nak, gapula iti kwarta. Wan, isu nga itataawanan kan, pumanaw kan dito'y balay ko. Panaw! Gapu iti nalaos abain ko, jakon nagaw-awid ije balay. Intorturod ko nga rod tinakisarita iti asawak, babaan iti cellphone, ket ditaan nagkitdawak kenkwana iti pamakawan. Napakawan nakmet ngem kinunana at ilaangan anak mi ti makagapo ti komunikasyon mi. Nagbabawi metten ti amak gapo iti panangidanon na kanyak iti saan met apudno. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Ket ita, tilaangan anak mi ti makagapo no apay nga adda komunikasyon mi kani Maylin. Ngamin adan sa bali a pamilyana. Idinto ta siya ket agmaymay saak. Baro metten ti anak mi ket agtrab-trabaho ita iti maysa a kumpanya ditoy Bagyo. May saak met ita a taxi driver.
Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Darwin. Ken ka pagayam, Darwin. Ditay ko maitulok a madadaal ti binukal tayo a pamilya, gapula ang kadagiti sayang guseng, wenno chismis asaan met apudno. Ti sekreto ti agasawa para itinaragsak a panagpamilya, ket awan sa bali no di ti panagtalek, pannakaawat, ken respeto iti tunggal maysa. Asaan kit di abasta mamati kadagiti chismis. Alakas tan pagayam, Darwin. Ket pagyamanak unay, ting ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ilinged na kumalatan itinagan a Benson, tubuak ti kawayan Isabela. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko, ajak tupulos malipatan. Daytoy ket tinagbalin at rato ti amak kanyak manipud pimanaw ti inak. Siak ti inauna kada kami adwa nga agkabsat. Ngem tinasakit at da paborito ti amami. Jakmat ket di mapabasol ti amak ngamin adayo a nasirsirip ti kabsat ko. Kanayon a makaawat kadagiti awards iti pagadalan. Idindo ta siak ket awan apulos. Agngangabit pay ket di idi dagiti grades ko. Ngam kit di adamat dagiti banag wenno pasamak a malagip ko a nagbalin met daytoy a nasayaat nga ama kanyak. Isu na laeng tanamin pinsan ti panagbaliw na idi pimmanaw ti inami. Nagsina dagiti dadakkel mi gaputa simurot kano ti inami iti sabali a lalaki. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Adto iti grades ko iti second grading, oh. Ano? Kita man, China? Wow! Very good, anak ko. Nagngangato na iti grades mo, ah. Oh, sika nga Mat Benson. Ayan ti card mo. Adto'y tatang. Ni, anya matanda iti a grade mo? Puro matuwasay. Ay unay kan. Sika ti inauna, ngem kastoy ti grado. Imbag pay da iti adim tanag nga ti grades na. Sika nga inauna, ay apo. Anya nga dagitoy? Basura! Tatang. Anwak nga dagitoy, ha? Oh, atoy. Ibilang mo kit din day takard. Isu pay basura. Ha, tatang? Hoy, di kag sangit-sangit, nay. Tunukon ungtan ka manan. Agadal ka kit yan na imbag. Mawatam! Tatang. Kaita, nalpas ko ng inugasan lagi din ang anak mi. Ikabil ko niti kabinet. Hala, awanan. Sorry, Manong. Kita mo, nabuong ti baso. Sikang tumat. Jakmat inggagara, Manong. Agpaupa ako makan ka. Kanya ti mapaspasamang ditoy. Ano tinanggi ko na buong? Kuha, tatang. Tatang, saan asyak? Talaga ka ding awan na sayat nga aramid mo, sika Benson? Panaginaw lang, ngam di mo pa'y maramid iti nasayat. Tatang. Tatang. Anya pa lang teraramidan. Asino ti uray mamang dalos ka na kita? Siyak! Ha? Di ka tunga nga dita, nay. Dalosam day tanay pag. Siguraduan nga awan tinabati arituma. Amangan numatudok ti sa kati adim. Nawaram. Tatang. Sige, dalusakon. Alasina, umaykan. Bayam dita ni manong mo. Talinisan at pinuong na abaso. Benson, ano? Auntie. Apay nagsangsangit ka. Papayakas dyan ni tatang tanyag. Ha? Kalayon nagngawungtan. Ha? Ay, kwa. Amangan no adala ang parikot ti amo mo. Iso akas dyan. Pasensya amlat na kuman. Ibagaya man tipod na, auntie. Ha?
Anya ngay kumaakinapod mo ti ibagakan ka, baro. San naksamot nga anak ni tatang? Sa malin samot ti amak. Ah, Isus, tila malablabid mo mo't maubing. Saan apod no dayta? Anak na ka ni Manong Arturo Benson. Apay nga ron na di nakay-kayat. Apay nga anisina ti kay-kayat na. Apay nga kanayon na ngaungtan. Saan aga po ta kanayon nakangaungtan ni tatang mo? Kat saan na kan nga anak? Di ka kumaagi mula iti sakit tinakam. Lukas din maungungtan na kawan. Kas di lang siguro ti pamuspusan na amang disiplina kada kayo nga anak na. Nangrunakan ka, tasikat inauna. Ha? Kasta nga tante. Wan, masigurado nga ipatpatig na ka ni tatang mo, Benson Baro. No apay mat ngamin akas di titratong kini Benson Manong. Awan mat madingar aramiden di ubing. Nakasingsing patupay. Malaksid iti dayta, nagagatpay nga ubing. Imay kakadi dito balay tapno may naksermonan si Camilla. Manong Arturo, ibagbagak laang tipod no. Anak mo da Benson kansina. Anak yukin ni Manang Alicia. Rumbeng na laang ngarod kuma, nga agpada ti panang tratom kadagiti agkapsat. Saan kat amas kay kayat mo, Jamaysa? Tinak man isuro Amelia tamok teraramidag. Ang Manong, Nuawanan ti daduma masapol mo kun ibagam. Agawit kan. Manong, Amo madyak kayat nga damang bibiyang kanyak. Nang runa no may papan kadagiti anak ko. Amok teraramidag kunak manen. tatang, Hmm. at ang trabaho. Naawat kas may sa manager iti bangko. Kamaudyanan na, makatulong ak matlaangin kadagiti masapsapul yun ito'y balay. Kasta ya. Ay kit nasayat karot balasan ka. Siga ngay mo't binsaon. Kano ka mata makabirok iti trabaho? Kuwatatang. Imbag pa ito'y adim. Adayo na disdiskarte nga mitisi ka. Siga pa'y kitya lalaki, ti pulo sa di mo amo ti agdiskarte. No sino mo ti malalama? Ano ni tatang, kanayon yung magtiman adilawan ni Manong. Makabirok tulat tamot Ay, nagado magamin ti mabalin ti tangalaan na kurso. Gamday tapay la agriculture tinala na. Anya nga iti trabaho apakaibatugam iti dayta a kurso Benson. Agtalon, imbes na mga opisina ka kumaitan. Awa na, tanabapalaan kita kurso ting graduate mo. Relax ka kadilaan, tatang. Tapuso. Ang mga noanya pwede mapasama kada kayo. Ken di ko matagipasitan tinalpas ko a kurso, tatang. Tanya tingat mo, idayaw ka. Ibagak nga ay na, agyaman anak ko, kasjay. Agyaman ta nakagraduate ka, kasjay. Kaya nag-graduate ka iti kurso mga agriculture. Ano usam ti agtalon manain, kasta ka di ti kayat mo amang gagan. Tatang. Huston, Manong. Di kan sumumbat. Ala, mangantayukit din. Lagi pa nyo, asaan anasaya at agsubang iti sangwanan ti panganan. Aha, makapawag ganas ang mga lukas to'y laang. Nakaad-adayumanan ti nakaiturungan ti imatang mo, Benson Baro. Auntie. Apay ka di manan. Jaklat na matukod na panunutan. No apay nga ginggay ta. Katkas dela ta titrato ni tatang kanyak. Jak may marik na ti panangis sakit na kanyak. Imbis nga encourage nak. Saan met? Kasla pa ibabanak hindi. Benson Baro. Ni Sina lang ti kanayon na makikita. Ni Sina, iso tinalaing. Iso lang tinasirip iti amin na banag. Ni Sina lang ti anak na. Kanayon na ka mapagkumparahan.
Noon niya dagiti achievements ni Sheena. Di kayat na. Kas di mat kanyak. Amay, narigat ka di nga awatan na sabali ni Sheena. Kat sabali akmat. Agsabali kami kadagiti hiling. Agsabali kami iti kayat wano kabalan nga ramidan. Kas na ko nakidinken ka, Barok. Di ka kumaagimula iti sakitin akam iti amayo. Day talaang siguro ti pamuspusan na. Tapno agbalin kanto anabaligi iti biyak. Gapot amang opisina ni Sheena. Kayat na amang opisina akmat. Di na kayat ti kurso ng agriculture. Gapot pa nagtalon lang kanumet ti pakaipatungan day ta kurso. Ibaba na laon ti panagtalon. Kaslasaan mo't nga iso ti trabaho na. Anya, ay sus, ala, di ka madanagan. Kasaritak tumanin ni Manong Arturo. Ala, di kan aglidayuan. Panunutam latan apan ang disiplina na laeng kan katikas jay ngar aramitan na. Mamati nga agbaliw tumit laeng ti amayo, Barok. Mapasamak to pa nga taday ta, auntie. Wen, basta itultuloy mo ti agsingsingpat, Barok. Oray kas di akanayon nakangaungtan. Pakita am latta iti nasayaan. Respeto am latta. Ngamin, iso ti amam. Tatang, ni Kenneth. Boyfriend ko. Kenneth. Iso ni tatang ko. Hello? Maragsa ka na kamakamoy ti amati girlfriend ka? Nakatatar kayo gamit ti personal. Agyaman na, Kenneth Barok. Uray si kabay. Nakatatar ka. Talaga nalay ngagpili ti anak ko Siyempre mata. At nga rin tagiti mangibagbagang agbagay kami ti anak mo. Ngamin, napintas. Ganun gwapo akmat. Aywan, imay kami. Umay bagang agkalay sa kamin kanisina. Agkalay sa kayon ko na. Wan tatang. Sorry no kala at dahito a decision mi. Ngam ay ayatan mi titunggal maysa. Diyak kayat ama po kaw ni Kenneth iti biyang ko. Iso ana pagnumon min ti panagkalay sa mi. Anya, anak kao. Awan mat siguro ti parikot. Balasang ti anak mo. Baruak mat. Iso nga uwan nugot kayon. Di kagdanag. Pasya kung ti makamoy ti amin. Saan kayo maggastos? Hello, Benson. Imbaglaangan tayo mawag ka. Awagan ka kumamot laang kat. Gasta ka di, auntie. Kagap-gabok lang iti trabaho. Kinapud nun, ha? At daak namin ita dito'y balayo. Agam kaslawan mo tao. Nakasara ngamin ti gate yo. Iso nga inawagan ka. Ay nabarok, naatake ti amayo. Iso nga intaray mi at akos dito ospital. Anya? Kumusta ni tatang, auntie? Kaasi ti apo, medyo okay matan. Iso na laang tadi na pa'y maikuti ti kanigid nga imakan sa na. Masapol nga therapy ti amayo. Tinasayaat, agdiretsukan dito'y Barok. Sige, auntie. Umaya ka dagos dita. Sige, Barok. Urayan da kan dito'y. Anya? Ijay kayon balay da Kenneth nga agnaid ko nam Sheena. Wan manong. Masikugak naminan. Kat kinunati inana. Ana sa isaya at no ijay kami nga agnaan. Itikas na. Mabantayan na ti panagsikug ko. Agam Sheena. Amumot ang masakit ni tatang. Asino nga iti mga iwan kan kuana? Asino nga iti kadwana dito'y balay? Amumot nga da trabaho. Di si kan ti mga iwan kan kwa na manong. Anya? Agikat kan iti trabaho. Di kagda nagtasustentuan kayo mat. Ibagakin ni Kenneth, tamangtid kami iti pang-allowance yung. Jak lakit di kayat tagaywan iti may sabaldado. Iso asikan ti mga iwan kinitatang, Manong Benson. Anya? Talaga ka day, panawan na kahon. Sheena, anak ko. Pasensya kayong tatang. Iji kamin balay mingagnad. Iti kasta, mabantayan ti inak ti panagsikog ni Sheena.
Pudnuti ko na ni Kenneth, tatang. Sina. Pasensya kayon. Ngumjak ka pa ilan ti mga iwan kada kayo. Isuan ni Manong Benson latan ti mang kadwa kada kayo dito balay. Di kay agdanag. Ikan kayo mat iti kwartayo. Ikan kayo iti binulan nga alawansyo. Kat da kami ti makaamo iti panagpaterap iyo. Anak, saan mo namas na pula pumanaw kayo? Makasya, tagtalinod kayo dito'y balay. Nagadutin sama yun. Umikan sina, papatan. Ano pa tinas ka nga ramida? Diyak kaya ti mataktak. Hindi ka naman. Diyak ka sa pulan ni Cortayo. Silang mo't presensya ayo ti masapos. Na kayo tiragsak ko, anak ko. Di kaya't ko, nagdidinda tayo sa kapamilya. Pinarawan na tayo lang arusan sa inayo. Ita, panawan na kami ni Manong Wabinson. Tatang, saan mo't amabalin nga agdeden na tayo aging gatong palbiyag. At dan pamilya. Iso ang masapul alumasin kaming kini-Kenneth. Studatan ko nakmat. Ala, umigan sina. Sige tatang, mapan kami. Saan, di na ko mapanawan. Pangasim sina anak ko. Tatang. Adak lang dito'y tatang. Ikarik adik kay tupulos panawan. Minsan, tatang. Wakawanin na minsan anak ko. Pagawanin ako mabaro ko. Tatang. Pagawanin na kinalpin kong ama. Gusto tatang. Hindi kayo nagsangit. Ang mga nonya pa'y mapasama kada kayo. Ala, agkalma kayo lang. Pangasyo. Anya ngay ti makunam ita Manong Arturo. No asino ti inululpitam ini. Iso ti mga aywan itakan ka. Ngamin, pinanawan na kamot ti inay aywanan. Insaksakit, indaydayaw, kan impatpatid mo nga anak. Awilya, ating ko. Mapabay ng arudan ng pensaon. Mapain ka, gapo iti saan apatas apan ng tratom kadakwata. Kasta ka di Manong. Nga uray kanayon mo nga ungtan kan ikumparakin ni Sheena. Kat awan pulos nangag mo asa umalipod kan kwa. Sinapuno na. Kaslan ni Alicia ngamin ti makitkitak. No makitak ni pensaon. Gapo ka di tagkakaingas daw unay iti asawan. Wan, sana may libak na ita, ading ko. Ay sus Manong, anya a klase ti panunot dayta. Ginuram ti bukod mo nga anak, gapula ang takarup-rupa na inanak. Amo ka bidot, ngamis lang siya mukha pamuspusan. Tapno malipatag ni Alicia. Kentap na may balas ko ti panangluho na kaniyak. Ngam sa balim at dinapasaktam. Kan saan lang adayta. Da kayo matlaang nga agamatag sagsagrap iti dayta ngay naramid mo. Da kayo matlaang nga agama ti marigrigatan. Nang runa unay ti ni Benson. Manong, awan basol ni Benson iti inaramid ni Manang Alicia. Dayta kumatiibulam iti panunot mo. Baso ko ti amin. Nangisang ama. Gamutan nagpapasak si anak ko nga wanwat basol na. Pag mababawyak itaan iti nararamid ko. Diyan mo. No apakawanak pa ni Benson. Gapo ka nagitisahan anasayat.
Nararamid ko kanwana. Nasingpot ni Benson, Manong. Kat amok ang mapakawan na ka. Panagkunak saan pa'y mo't anala daw ti amin. Agpa'y pagkakiti. Agpapigsa ka. Iti kasta, maadaan kayo pa'y iti gundaway. Tapno makapagbanding nga agama. Kat masulnitam dagiti nagkurangam kankwana, Manong Arturo. Kalpasan ti makabulan a panagterapi ni tatang, nagimbag matlaang daytoy. Sinmaranta ket manipod idi mayaten ti trato na kanyak. Nagbalin kami anasinged. Masansan ti panagbanding mi. Pasaray agawid met dito'y balay ti kapsat ko kadwana ti pamilyana. Iti agdama ket adameten pamilya ket naparaburan kami met iti dua nga anak. Banag a pakaragsakan unay ni tatang. Ngamin saan mi a pinanawan. Ket dito'y kamin balay a nagnaed kadagiti apo ko na. Makita kan mariknak tinalaos a panangipateg na kadagiti anak ko. Inkarik iti bagik ajak tupulos aramiden, wenno iparik na tinagbalin at rato kanyak ti mismo nga amak kadagiti agbalin nga anak ko. Jak metkit di nangimula iti sakit tinakem, ngem no maminsan malagip kulat tamet dagiti inararamid na kanyak. Ngem uray no kasta, ipatpateg ko unay ti amak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Benson. Ken ka pagayam, Benson. Pagyamanak unay ti ingka panangibingla iti kapadasam. Agbalin ko mga adal kadagiti ama ken ina, wenno kadagiti naganak daytoy apakasaritaan ni pagayam tayo a Benson. Ditay ko maagbalin a favoritism. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Patas ko malaeng ti agbalin at rato tayo kadagiti anak ken apo ko tayo. May palagip matlaang daytoy kadagiti aunties ken uncles tayo kenda tayo amin. Alakastan pagayam Benson, ket kablaawan ka ngamin uray kasjay tinapasamak, nagbalin matlaang anaornos tinagbaetan nyo nga agama. Ket ita naragsak kayon asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Benson. Ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. This is a spoon. I use a spoon to eat soup. This is a spoon. I use a spoon to eat soup. This is a toaster. I toast bread in a toaster. This is a toaster. I toast bread in a toaster. This is a jar. This is a jar. This is toilet paper. This is toilet paper. This is toilet paper. This is toilet paper. I wear slippers in the house. You didn't hello. I wear slippers in the house. You didn't hello. This is a cotton swab. This is a cotton swab. Is a hair dryer. This is a hair dryer. Is a hair dryer. This
is a hairdryer. I wear slippers to keep my feet warm. I wear slippers to keep my feet warm. I use a duster to clean the shelves. I use a duster to clean the shelves. I use headphones to listen to music. I use headphones to listen to music. This is a backpack. This is a backpack. Oh. This is a backpack. This is a backpack. Oh. This is a hose. This is a hose. This is a hose. This is a hose. This is a phone. This is a phone. I use scissors to cut paper. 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 I use a broom to sweep the floor. I use a broom to sweep the floor. I use a shovel to dig dirt. I use a shovel to dig dirt. Look, the trail markers start here. If we follow the river, we'll reach the village by noon. Look, the trail markers start here. If we follow the river, we'll reach the village by noon. This is an envelope. This is an envelope. This is an envelope. This is an envelope. This is a screwdriver. This is a screwdriver. This is a screwdriver. This is a screwdriver. These are pliers. I use pliers to grip and bend things. These are pliers. I use pliers to grip and bend things. This is tape. I use tape to stick things together. This is tape. I use tape to stick things together. This is a curtain. I use a curtain to block or let in light. This is a curtain. I use a curtain to block or let in light. This is an envelope. I use an envelope to send a letter. This is an envelope. I use an envelope to send a letter. This is a tape measure. I use a tape measure to find the length of something.
This is a tape measure. I use a tape measure to find the length of something. This is a bandage. I use a bandage to cover a cut. This is a bandage. I use a bandage to cover a cut. This is a calculator. This is a calculator. I use an envelope to send a letter. I use an envelope to send a letter. I use a computer to work. I use a computer to work. There you are. I was hoping you'd stop by. Come on in, let's talk for a while. There you are. I was hoping you'd stop by. Come on in, let's talk for a while. This is an envelope. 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 This is a wheelbarrow. Warbo, wheelbarrow. Hackum word. This is a wheelbarrow. This is a wheelbarrow. Warbo, wheelbarrow. Hackum word. This is a wheelbarrow. This is a level. This is a level. This is a level. This is a level. This is a colander. I use a colander to drain water. Ooh. This is a colander. I use a colander to drain water. Ooh. This is a drawer. I use a drawer to store my things. This is a drawer. I use a drawer to store my things. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is an ironing board. I use an ironing board to press my clothes. This is an ironing board. I use an ironing board to press my clothes. This is a syringe. A doctor uses a syringe to give medicine. This is a syringe. A doctor uses a syringe to give medicine. This is a kite. I fly a kite high, high in the wind. This is a kite. I fly a kite high, high in the wind. This is a watering can. I use a watering can to water plants. This is a watering can. I use a watering can to water plants. This is a watering can. I use a watering can to water plants. This is a watering can. I use a watering can to water plants. These are sunglasses. I use sunglasses to protect my eyes from the sun.
These are sunglasses. I use sunglasses to protect my eyes from the sun. This is a phone. I use a phone to call my friends. This is a phone. I use a phone to call my friends. This is a phone. I use a phone to call my friends. This is a phone. I use a phone to call my friends. These are headphones. I use headphones to listen to music. These are headphones. I use headphones to listen to music. I use a broom to sweep the floor. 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 This is a bicycle. I ride a bicycle in the park. This is a bicycle. I ride a bicycle in the park. These are rubber gloves. I wear rubber gloves to protect my hands. These are rubber gloves. I wear rubber gloves to protect my hands. This is a clothespin. I use a clothespin to hang laundry. This is a clothespin. I use a clothespin to hang laundry. This is a phone. I use a phone to call friends. This is a phone. I use a phone to call friends. This is a camera. Oh, I use a camera to take pictures. This is a camera. Oh, I use a camera to take pictures. This is a television. I use a television to watch shows. This is a television. I use a television to watch shows. I use a radio to listen to broadcasts. I use a radio to listen to broadcasts. This is a phone. This is a phone. This is a phone. This is a phone. I use headphones to listen. I use headphones to listen. This is a kite. I fly a kite in the wind. This is a kite. I fly a kite in the wind. This is a scarf. I wear a scarf to keep my neck warm. This is a scarf. I wear a scarf to keep my neck warm. I wear a scarf to keep my neck warm. I wear a scarf to keep my neck warm. This is a hanger. I use a hanger to hang my clothes.
This is a hanger. I use a hanger to hang my clothes. This is an extension cord. I use an extension cord to reach far outlets. This is an extension cord. I use an extension cord to reach far outlets. This is a scale. I use a scale to weigh myself. This is a scale. I use a scale to weigh myself. I use a dictionary to look up words. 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 This is a toolbox. What? This is a toolbox. This is a toolbox. What? This is a toolbox. I use an air conditioner to cool the room. I use an air conditioner to cool the room. I use a USB drive to save files. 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 This is a stethoscope. This is a stethoscope. This is a stethoscope. This is a stethoscope. This is a balloon. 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 This is a spoon. I use a spoon to eat soup. This is a toaster. I toast bread in a toaster. This is a jar. This is toilet paper. This is toilet paper. I wear slippers in the house. You didn't pillow. This is a cotton swab. Is a hair dryer. This is a hair dryer. I wear slippers to keep my feet warm. I use a duster to clean the shelves. I use headphones to listen to music. This is a backpack. This is a backpack. Oh. This is a hose. This is a hose. This is a phone. I use scissors to cut paper. I use scissors to cut paper. I use a broom to sweep the floor. I use a shovel to dig dirt. Look, the trail markers start here. If we follow the river,
We'll raid the village by noon. This is an envelope. This is an envelope. This is a screwdriver. This is a screwdriver. These are pliers. I use pliers to grip and bend things. This is tape. I use tape to stick things together. This is a curtain. I use a curtain to block or let in light. This is an envelope. I use an envelope to send a letter. This is a tape measure. I use a tape measure to find the length of something. This is a bandage. I use a bandage to cover a cut. This is a calculator. I use an envelope to send a letter. I use a computer to work. There you are. I was hoping you'd stop by. Come on in, let's talk for a while. This is an envelope. This is an envelope. This is an envelope. This is a wheelbarrow. Wow, wheelbarrow. Hackum word. This is a wheelbarrow. This is a level. This is a level. This is a colander. I use a colander to drain water. Ooh. This is a drawer. I use a drawer to store my things. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is an ironing board. I use an ironing board to press my clothes. This is a syringe. A doctor uses a syringe to give medicine.